Bharodo Sonbidhano nirmata Doctor B R Ambedkaror ikko famous quote agede, "Be educated, be organized, and be agitated." Be educated ortho olode nijo fundamental right ani hobor pana, jene manye thogei nw paron tara. Be organized ortho olode bekkun songune collectively baledi ham gorana. Aro be agitated ortho olode jokkon song justice no pai, injustice otte sibot, sedokkon song ek joda onei, uje jenei nijo jat baledi ham gorana. Iyan olode Doctor B R Ambedkaro hoda. Te ekko yanye pottun leader oye, ek somoyot India tare ta jattore always hingse ninde aro dabebar sedak upper caste-une. Sibot te proudly buk dinei doromoro gurinei thiye. Se pore ami bekkune hobor pei bejar hom ta soktiyano darai, ta holommo darai, ta gyanano darai legally fight gurinei jekkani fundamental right age, siyeni bekkani ta jattotte ani di. Ikke tar ibot ekkan ekkan hoda ama jador ikko ikko manujo idu are are heje heje somana dorkar. Aro nijor right-otte fight gorana onek dorkar oye. Ama jat bhei ma bonun dejhulo dugot pucchon, injustice or. Siyen do ami bekkune hobor pei. Hi ama jatto ikke organize age, collectively ham guribar juggoda age? Hi enough agitated age fundamental right-an demand guribatte, aro je protection-an deserve goron siyen pebatte? Balok bojorottun dhuri ama dejhulo Changmagun je party-gun goton gojjon, tarar main ambition olode nijo jat bajana dugot polle. Se party-gunore nije nohe nohe, nijo posaba dokke gurinei doye gurinei tenga puje di di, dugo ham guri guri, nijo pedot bhat no dinei, tarare dinei, hodo aja baccha, ami ama jat dugot polle tara uddor guribak gurinei. Badikke se serbo party hudu jeyon? Tara hudu agon? Ibot toma kortobbo hoi? Je jattore bajebatte tumi somokkeyo, seni do honodin dega no jar. Aro je tomar tumbukkun agon, se tumbukkun hi bana amar nijo jadotte baneyode nahi? Nijo jattore dongso guribatte? Hono tomar ogun dabe don nahi olor guri thebatte? Gelle hille ghotonagan deginei mui directly speechless oyong. Dega jiyede 16-18 bojocche ikko po sokko side guri don, hala hobagune. Iyanye ghotona do iyen first time-o noi. Unfortunately, iben last-o no obo. Aro future-ot ittun bej obo. 19 tarigodo hissu dunne gurinei amar bhei tara life-ani sacrifice don. Ami bege hobor pei, ama jattore target don de, harass gotton de, attack gotton de. But jigun ama loge thebar hoda, duge suge ojebar hoda, rokke guribar promise don, tara hudu? Ama Changma raja rani, jat hoj peye, neta aro serbo party, tumi hudu? Ebo song gum jor nahi? Gum gele somoy icche jagibar, jado loge thebar, jado loge ham guribar. Hi tomar olor guri thana iyeni ama jatto deserve gore nahi? Mui dejhulo aro goda pittimit ikko ikko Changma behalf-e hoyekkan hoda tuli dhurim. Ama jador raja, rani, netagun aro serbo party, ikke tomar duty hi? Oi pare tumi AC room-ot suge sande guri first class guri ago, hono hissu sinte nei guri. But senne AC room-ot thenei lab hi? Indi ama jat dongso oi jalloi. Jogar parodon ama jat bheiuni hona hunittun, toma loge ami agi gurinei. Aro hodon egottoro, egottoro. Hintu ebo song do durot durottuno dega no jar egottor obar. Siyeni hitte? Ami do Buddho dhormo maniye manuj. Buddho segiyede olode peace and non-violence, aro loge segiye compassion, doye miye. Honodin Buddho no segaide hi goda jatto marinei nije bajana, sorkarottun guj henei nijo jatto morok guri sedana. Iyeni do ajol dhormo noi. Ama jatto baluttur pujjegoi, ekka murot puri babi seyo. Unfortunately, ama jato serakkun ebo song julibar hoboro nei. Indi goda pittimi Changmagun bacche agon, aja gurinei homole julibak, homole julibak gurinei. Hintu ebo song dega sikke nei. Asole ami upcoming generation-otte ami taratte hi pele di jebar ser? Hi ekkan darkness future? Sibot hono hissu bobissot nei. Sibot bana thebode dor, osanti, sinte dharona, aro loge thebo displacement. Siyeni nai ami pele di jebar sette. Mui personally appeal gorong ei video bo madhyame ama jador raja, rani, netagun aro serbo party-re. Yanye guri silence guri thana acceptable noi ar ama jadotte. Judi jo silent guri thago, hono hissu pot no togo, sale ittun bej situation harap oi jebogoi, jatto lungi jebogoi. Te judi jatto luk de, tomar bajana value an hi? Na tumi mone goro tumi AC room-ot thenei jonommo sannye bade theba? Jodi iyan guri babo, sen tumi birat dangor bhul babor. Jokke ekkedendi ama jat duk padon, se pireyani amar bekkunottun pana dorkar. Nole ami hene ekko Changma jat holebong? Ebo song diri noi, ebo song somoy age. Hintu ittun bej obar olegoi sekke situation control guribore no ebo ar. Ama jador muluk muluk serakkunottun egottor ona, miline ham gorana, netaye netaye goba gobi no gorana, duj didi no gurinei, hom bej no honei, egottor obar somoy ecche. Judi egottor no ole ama jat hissu no bajibo ar, except memory. Ei appeal-an goda Changmaguno idu thebo, whether India, Bangladesh aro goda songsaro Changmaguno idu. Ama jado future-an depend guribode ekke ami bekkune milinei hi step lor ibottun uddor obatte. Bejar no homar, lastly iyen hombe, ama jador raja, rani, netagun aro serbo party. Ebo bej diri noi, gum gele gumottun jago, sorkarottun guj no hebar age ekka murot puri babi seyo, jatto huttur age, jatto huttur puchchegoi, ekke fight guribar somoy ecche, CHT gan free guribar somoy ecche. Jodi tumi ground levelot ekjut guri no tele, ami dejhulo bare Changmagun sittur bolabol guri no paribo, jittur tumi pariba. Ami do toma picchendi agi, jogar pari pari. Sene hombe uje enei egottoro, egottoro, egottoro. Video bo share goccho, jene ama netaguno idu aro serbo party idu lumeyo para. Je question ani gocchong, aja gorong se answer ani bekkani tara adot age. Lastly hombe juju aro bekkunore patturu turu.